Wi tid i d-ittwalin TQ5, twalam acu akka iḍerrun ussan-agi di tmurt n Yiqbayliyen, mačči d ayen yessefraḥen. D acu i nezmer ad nexdem di lbaṭel-agi i d-yersen ɣer tmurt n Yiqbayliyen? Urǧin nwala annect-agi, ula di 20 iseggasen n Butefliqa, ma nekkes-d tafsut taberkant, ur d-yelli ara akk lbaṭel-agi d-iɣlin ɣef tmurt n Yiqbayliyen ussan-agi yezrin. Imi ur d-ddreɣ Butefliqa, isem-is ɣef tmurt n Leqbayel d isem aberkan, acku icudd ɣer tefsut taberkant mi d-tekker akken, ɣef wigad i d-yecfan, tella-d tlalit wayen i neqqar amazday n tilawin n tefsut taberkant, neɣ collectif des femmes du printemps noir. Tilawin, amazday-agi, neɣ collectif-agi, yefka-d aṭas, aṭas tabɣest i tilawin wakken ad ttekkint deg umennuɣ ɣef wayen akken i d-yeḍran di tefsut taberkant, maca lcollectif-agi yuɣal yexsi akken xsin leɛruc, yexsi le mouvement citoyen-nni n tmurt n Yiqbayliyen 2001. Tura, nesteqsay iman-nneɣ, tilawin, wissen ahat ma zemrent ad ttekkint deg umennuɣ neɣ deg usuɣan neɣ deg wayen i nezmer ad nexdem i wakken ad nqabel lbaṭel-agi n udabu azzayri i d-isersen akkaki ccwal di tmurt n Yiqbayliyen. Acu zemrent ad xedment tilawin, axaṭer akka i t-id-neqqar yal tikkelt, amennuɣ anda ulac tulawin ur yezmir ara ad yaweḍ. Ihi, i wannect-agi, llant-d kra n tilawin, d tinebgiwin aki n tesgilt-agi n wass-agi, yebɣan ad d-slalen neɣ ad d-rren s annar umennuɣ tikti-nni n umazday n tlawin n tefsut taberkant, i wakken ad muqlent acu ara xedment, d acu-agi ad nawi tasgilt n wass-agi akked inebgawen, gar inebgawen i yellan gar-aneɣ, Kamira n Ayt Sɛid, n Ayt Sid, tessnem-tt yakk, d tin yellan deg ugraw amaḍlan, le Congrès mondial amaziɣ, i yettwassnen. Ad s-iniɣ i Kamira, azul fell-am. Azul a Racid, azul akk fell-awen. Tella tama-ines mi d-slalen kan le collectif des femmes du printemps noir di 2001, tura tettidir di Montréal, tagi Farida Sam, uma iniɣ azul fell-am a Farida. Azul a Racid, tanemmirt. Llant daɣen tinebgiwin nniḍen, ad d-iniɣ ismawen-nsent yiwet yiwet, ad nezwir si Nadia Souaman, ad m-iniɣ azul fell-am a Farida, a Nadia. Azul, bonjour. Tella Nadia nniḍen, Nadia Ɛisu, ad s-iniɣ azul fell-am a Nadia. Azul a Racid, azul akk imsebriden, azul i yessetma, i yetma, i wid yellan akk i ɣ-d-isellen di tmurt n Leqbayel neɣ deg umaḍal merra. Voilà. Tanemmirt-nwen ɣef uneɛruḍ-agi. Tanemmirt-im, Nadia Ɛisa. Mala d tinebgit nniḍen, d Kahina Ḥwamdi, ma iniɣ azul fell-am a Kahina. Azul fell-awen, azul a Dda Racid, tanemmirt ɣef tinnubga-agi. Mačči d tagnit yessefraḥen deg wayen i d-nemlal, lameɛna ssarameɣ d akken ad nger cwiṭ uqeddim ar zdat, akken ad nsuɣ, akken ad d-nbeggen i umaḍal d akken d lbaṭel aberkan i iḍerrun ɣef Leqbayel. Tanemmirt. Akka, Kahina, tanemmirt-im. Tanebgit taneggarut, Tilelli Belɛebbas, uma iniɣ azul fell-am, a Tilelli. Azul fell-awen, azul i tmurt taqbaylit, Leqbayel anida ma llan, tanemmirt-nwen imi ɣef l'émission-agi mi ɣ-d-tɛerḍem. I tikkelt nniḍen, tanemmirt-nwen imi tqeblem tinubga n TQ5, wakken ad nemmeslay acu akka iḍerrun akka deg tmurt n Yiqbayliyen, ahat aseqsi amezwaru, a wi yufan a Kamira, ad ɣ-d-teḥkuḍ, kemmi aseqsi amezwaru i kemmini. Amek i d-tusa tekti, wakken ad d-rren s annar tikti-agi n umazday n tlawin tiqbayliyin? Di tazwara, neẓra akkenni deg umezruy n Tmazɣa neɣ deg umezruy n tmurt n Leqbayel, tameṭṭut mi ara d-teg leɛnaya, leɛnaya-ines meqqret, leɛnaya-ines ur tettɛedday ara, c'est-à-dire leɛnaya n tmeṭṭut ur tt-isɛedday yiwen, ttḥessisen-as, ttaɣen-as awal. Ad d-fkeɣ kan amedya, qqaren-ak zik-nni, mi ara yilint snat twaculin ttnaɣent, mi ara d-tas tmeṭṭut tameqqrant n taddart ad d-tger iman, ad d-tger leɛnaya-ines gar snat twaculin-nni, xas ugint akk ad mmeslayent deg ugar-asent, asmi ara d-tas tinna ad mmeslayent, u ad ɛerḍent ad d-afent amek ara frunt. Bac kan ad d-iniɣ akken i tameṭṭut tesɛa azal d ameqqran deg wayen akk icudden ɣer teqbaylit, d wamek i tleḥḥu teqbaylit. Ma yella le collectif de femmes du Printemps Noir, am akken teẓram akk, ẓran akk wigad i d-isellen, akken d acu yeḍran di tefsut taberkant, asmi nwala annect-akken, asmi nwala belli neqqen arraw-nneɣ, wiḍen ttawin-ten ar leḥbus, tamurt n Leqbayel tecɛel deg-s tmes, nekkni s tlawin ur nezmir ara ad neqqim ur d-nteffeɣ ara, ur nettɛeggiḍ ara lɣiḍ-nteɣ ɣef wayen iḍerrun. Nsawel-d di tikli tamezwarut, d tikli-nni n 21 di Maggu, anda 50 000 n tlawin i d-iffɣen di Tizi Uzzu. Ass-nni yerna ulac Facebook, ulac les télévisions, anda ara d-nini ulac. Nɛedda kan ɣef tudrin, nessers-asent tiwriqin, tilawin rrant-d i teɣri, ffɣent-d, ṣubbent-d, krant-d les furguten, krant-d les bus, ruḥent-d d timɣarin, d tilmeẓyin, d tiqcicin timecṭaḥ. Ɣef wayagi neẓra akkenni tameṭṭut tezmer akkenni ass-agi-ni, mi nettwali, ur bɣiɣ ara ad t-id-iniɣ, mais aṭas n leḥwayeǧ timecṭaḥ i nerra d timeqqranin, xaṭer ayen i ɣ-iferqen meẓẓi ɣef wayen i ɣ-ijemɛen lukan d akken tuqim. Ayen i ɣ-isduklen, tesdukel-aɣ teqbaylit. Taqbaylit ar ɣur-nteɣ s tlawin tezwar tasertit. Leɛnaya n teqbaylit tezwar tasertit. Ass-agi ulac acu yezmren ad iɛeddi zdat n tigi-nni. Ɣef wayagi nekkni s tlawin, mi d-nsawel, nsawel-d nger tiɣri tlawin, mi nger tiɣri i Yiqbayliyen merra. Mi ara d-yaweḍ lweqt anda yiwen ad imasi leɛnaya n taddart, neɣ ad imasi taddart n Leqbayel ad ikcem ar ɣur-s, ad yerẓ les franchises n tudrin, ur nezmir ara ad nessusem. D lekdeb ad yili uqbayli, d lekdeb akken i yebɣu yili, ur yezmir ara ad yessusem zdat wayen akka i iḍerrun. Ass-agi d winna, ass-agi d mmi-s n winna, d yelli-s n tinna, d argaz n tinna, d gma-s n tinna i yewwin, mi azekka d nekkini, azekka d mmi-k keččini, azekka d mmi-s n wagini, ixaṭer lbaṭel, mu teɛriḍ ara ad t-tḥebseḍ, yiwwas ad iḥaz medden merra. Tanemmirt a Kamira, tanemmirt ɣef imeslayen-agi. Ad ruḥeɣ ɣer Farida Sam, yella win ad d-ternuḍ nnig wayen i d-tenna Kamira? Ayen akk i d-tenna, ɛaceɣ-t akk yid-s. Ayen iḍerrun tura di tmurt n Leqbayel d lbaṭel d ameqqran. D taqbaylit i d-issawlen. Nekkini werǧin qqimeɣ, yeɛni, cuddeɣ, lliɣ dagi di Montréal, lameɛna ul-iw mazal-it icudd ar dihinna. U tikkelt-agi wwḍen lbaṭel. C'est-à-dire, ils ont franchi vraiment la ligne rouge. Ad ttawḍen s ixxamen. Ad ttkidnapin des militants pacifistes. Wagi-nni qqareɣ-as nekkini l'arbitraire-agi, semmaɣ-as nekkini, je le qualifie de la sauvagerie. Aql-aɣ au 21e siècle, dans les pays, aql-aɣ nettɛici dagi, ad nettwali amek i ttidiren les militants dagi-nni. Sɛan awal-nsen, mais di tmurt-ihinna, d lbaṭel, mačči d ayen ma, yeɛni, ad tqebleḍ. Wagi d ayen i d-nniɣ, donc, le collectif-nni du Printemps Noir. Ça fait 20 ans tura, Rachid, 20 ans. Mazal-aɣ di lbaṭel. Mazal-aɣ vraiment nettmermid akkagi, wikad-agi-nni. Serwan-aɣ lḥif, arrac-nneɣ. Ma tettwaliḍ akk akkagi, yettqraḥ-aɣ wul-nneɣ. Rachid, aql-ik dagi ula d keččini. U nebɣa la génération future, nebɣa la génération-agi d-yettenkaren, ad tɛic am akka ttɛicen akk wiyaḍ. Ayen ala. Voilà, donc, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Tura dagi nekkni, bla mzeyya-nneɣ, on soutient, xas akken twalaḍ dagi-nni, ula dagi, yeɛni, aql-aɣ nleḥḥu akk s les agendas. Hein? Mačči akken ad tafeḍ, yeɛni, ad nemlil akk way gar-aneɣ, ilaq ciṭuḥ lweqt. Lameɛna nettemsawal akk way gar-aneɣ, mi teḥres teswiɛt, nettarra-d aḍar, nettabaɛ akk ayen yellan dihinna, nxeddem ayen ilaqen. Akken i k-nniɣ, dagi-nni, d acu ara nexdem nekkni, c'est, on va soutenir. Dagi di la diaspora, bla mzeyya-nneɣ, akken i k-d-nniɣ, on va soutenir akk le mouvement yellan dihinna. Ur nettsusum ara, nehder, on va se rassembler, mačči tikkelt, mačči tis snat, on va se rassembler, alma yekkes akk wannect-agi-nni, alma ssufɣen-d les militants-agi-nneɣ si leḥbas. Ruḥen kan akkagi di lbaṭel, c'est des pacifistes, c'est des militants qui ne demandent que leurs droits, les droits élémentaires akken qqaren. Atan acu bɣiɣ ad d-iniɣ, u dagini atan, on va se concerter, ad nettemlili akked tiqcicin dagi, akked nwala amek ara nexdem, parce qu'on a demandé déjà la première autorisation, mais nwala belli nebɣa ad d-nernu, on veut un grand rassemblement. Apparemment, llant teqcicin des États-Unis i yebɣan daɣen ad ttekkint, donc nenna-yas, on va se réunir gar-anteɣ, on va se concerter, on va ad nwali, yeɛni, une place qui a plus d'impact. Qui a plus d'impact, ad nemlil dinna, c'est ça notre but. Wa nwali amek, melmi ad norganizi ccɣel. C'est-à-dire, on a commencé à s'organiser, mais ad nwali acu la date, yeɛni, iwulmen ad neqfel i le rassemblement-agi. Atan akka Racid, mbeɛd ma ad d-tiyaḍ ad d-uɣaleɣ daɣen ad d-hedreɣ. Ad nuɣal ɣur-m a Farida. Tidet, ad nruḥ tura Nadia Tɛisi. Tenna-k Farida d akken 20 iseggasen akka yezrin si tefsut taberkant, mazal lbaṭel yettkemmil, Nadia, acu kan, acu yellan d amagrad, neɣ acu yemxalafen, d akken la mobilisation truḥ am akken tenqes aṭas, aṭas, adabu azzayri, il a, amek i qqaren s tefransist, il a essoufflé, yessefcel medden, uɣalen tura, ils sont pratiquement devenus indifférents. Et comment, amek i tzemreḍ ad tfehmeḍ annect-agi, a Nadia? Nekkini, tazwara ad d-iniɣ, tilisa-agi yettwazegren akkagini di tama n lbaṭel neɣ udabu-yagini, mačči d tikkelt tamezwarut. Yezger tilisa di 2001, yezger tilisa mi yenɣa Meɛtub, yezger tilisa mi yenɣa irgazen d tlawin, yezger tilisa depuis 62, ur yeḥbis ara azger tilisa. Yal ma ad tekker tmeṭṭut, ça veut dire que dayen tewweḍ tfidi s iɣes. Ass-agi tewweḍ tfidi s iɣes. Tamurt n Leqbayel yeɣli-d fell-as rrebrab, yeɣli-d fell-as lxuf. Leqbayel mačči d akkenni, l'État algérien, il a réussi à, il a commencé par un travail de banalisation. Il a banalisé les arrestations yagini. Il a joué sur les divisions. Yeẓra d akkenni Leqbayel mgaraden tiktiwin, mgaraden di tsertit, isker ccwal gar watmaten, isker ccwal di twacult. Nekni nedda di lɛeb-is, nedda di tikli-ines. Ass-agi-ni démobilisé lɣaci, xaṭer nek ɛyan, ɛyan di, yuɣal uqbayli, il fait plus confiance ni aux politiciens, ni à l'élite, ni à les intellectuels, neɣ tamurt n Leqbayel ass-agi teḥwaǧ imɣaren, teḥwaǧ les sages, i wakken-nni ad tesdukkel tamurt n Leqbayel. Ass-agi teḥwaǧ une autre voix, tmurt n Leqbayel. Teḥwaǧ une autre voix. Et peut-être cette voix, c'est la voix des femmes. Peut-être cette voix parce que les femmes, nekkini neqqar s tefransist, je suis telle, je suis Lwennas Ḥemzi, je suis Bouaziz Aït Chebib. Ass-agi ad d-iniɣ nekk d Lwennas Ḥemzi, nekk d Bouaziz Aït Chebib, nekk d Muḥ Bumedyen, lameɛna nekkini d yemma-s n Lwennas Ḥemzi, nekkini d yemma-s n Ḥemmu Bumedyen, ma tedder neɣ tameṭṭut-is, nekkini d tilawin-nni i yettrun ɣef warraw-nsent, nekk d yemma-s n Masin, n Germaḥ, Masinisa. Donc, ayen iḥuzan tilawin-agi, iḥuza-yaɣ, xaṭer nek neẓra d acu i d tasa, neẓra mi ara d-tesker tmeṭṭut mmi-s neɣ yelli-s, tessaram-as akken ad yimɣur, ad yesɛu tawacult, ad yesɛu ixeddim yelhan, ad yesɛu tudert yelhan, mačči d i wakken-nni ad iruḥ udabu ad yeḥkem fell-as s lbaṭel, ad t-yerr gar rebɛa leḥyuḍ. Ass-agi yeḍra yid-neɣ lbaṭel, wagi d ayen ibanen. Ass-agi xas ulac lḥaǧa-agi, nekkini nemsefham akk fell-as. Lameɛna lbaṭel-agi amek i nezmer ad t-nqabel? Amek i nezmer ad t-nqabel? nezmer ad t-nqabel s tdukli-nneɣ. Nezmer ad t-nqabel s winat, s wafud. Ur ilaq ara ad nagad. Lxuf d aɛdaw-nneɣ. Lxuf d aɛdaw-nneɣ amezwaru. Ur ilaq ara adabu-agi ad d-isers fell-aneɣ, ad neqbel arebrab-agi d-isers fell-aneɣ. Ma bɣan ad ɣ-ḥebsen akk, ad d-ruḥen ad ɣ-ḥebsen yakk. Meɛna ilaq ad nedduklet, ilaq ad nɛeggḍet, ilaq ad d-ninit, arrac-agi-nneɣ, nekkni d tiyemmatin, nekkni d tiyessetmatin, nekkni d tilawin, deg yergazen-agi tḥebsem, tlawin-agi tḥebsem akkagini. Mebla, ilaq ad tili yiwet teɣri, de gauche neɣ de droite, indépendantiste, algérianiste, tout ce qu'on veut, ass-agi tamurt n Leqbayel, elle est en danger. Mačči d lekdeb, mačči d aɛeggeḍ kan, d tiɣri kan, d abbuh kan akkagini, d tidet, ad tent-nettwali yal ass. Yal ass, ɣef wannect-agi i d-nekker ass-agini, am akken i d-zwareɣ deg-s, tlaq une autre voie i la Kabylie, c'est la voie, doit être la voie de la sagesse et de l'union. Tilawin, ahat ad ɣ-d-smeḥsen, nessaram d akkenni ad ɣ-d-smeḥsen. Tanemmirt-ik, a Dda Racid. Tanemmirt-im a Nadia, akka i t-id-tenniḍ, ddwa ḥellu n lbaṭel-agi, d akken Iqbayliyen, yumfa wawal akka i d-tenniḍ, ad ṭixren akk, ad jebden akk tiktiwin mgaran gar-asen, ad msefhamen ɣef yumfa wawal. Ad nwali tura acu ad d-tini, walaɣ belli Farida terfed afus-is, tebɣa ad d-ternu yumfa wawal, meɛna a wi yufan a Farida ad d-uɣaleɣ ɣur-m axir, ad s-nefk ameslay. Kahina, atan ɣur-m umeslay. Donc, azul fell-awen tikkelt nniḍen. Donc, nekkini acu bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ sin wawalen, kra akken n tiktiwin. Ayagi akk i d-nnant tlawin-agi d tidet, d ayen yellan. Mačči d tikkelt tamezwarut, mačči d tikkelt tis snat, mačči kan si 62 ar wass-a, meɛna asḥaḥi-agi n Leqbayel, nezmer ad t-nerr ar la crise berbériste de 1948, axaṭer-nni anekruh-agi uqbayli, ad d-tlaleḍ kan, ad d-tneṭqeḍ kan taqbaylit, ad tuɣaleḍ d aɛdaw. Atan iḍfer-aɣ-d alamma d ass-agi, iḍfer-d arraw-nneɣ, iḍfer-d tisuta-agi tijdidin i d-iteddun, meḥsub ddel ur yettekkes ara fell-aɣ. Lejdud-nneɣ ɛacen-t-id, ibabaten-nneɣ ɛacen-t-id, nekkni ad t-nɛic. Anda nedda nettwakreh. Truḥeḍ anda teddiḍ, thedreḍ s teqbaylit, ad tuɣaleḍ d aɛdaw. Tura kerhen-aɣ, ulac uɣilif. Tkerheḍ-iyi, kerheɣ-k, ulac uɣilif. Mais ad taweḍ la légifération de l'injustice, ad d-créer des lois i wakken-nni ad ḥebsen Leqbayel. Donc, ur ten-gulɛum ara idammen imaren, drus, tura rnan-aɣ-d les lois, ad aɣ-rren d irebraben. Nekkini tagi, par exemple, allaɣ-iw yugi ad tt-yeqbel, xaṭer yeḥbes leɛqel. Xaṭer ula widak ad tsuɣeḍ ar berra, akini dayen. Dayen, adabu azzayri yenna-d d akkenni daxel n les lois, daxel la constitution, yerra-ken daxel-nni, yerra-ken d akkenni d irebraben, tagi wara-yi-d Rebbi, mačči kan ɛeddat tilisa, ɛeddat mliḥ, mliḥ. Axaṭer-nni ad aɣ-yawi arraw-nneɣ, ad yawi irgazen, ad yernu tilawin, yerna mačči d nekk i d-yennan, atan yettwaru di lkaɣeḍ. Donc, tagi, c'est la première dans l'histoire. C'est la légifération de l'injustice. Et amaḍal akk la yettwali ccɣel-agi. Et d nekkni ara ixellṣen, d tisuta i d-iteddun ara yettxelliṣen. Effectivement, qerriḥ lḥal, qerriḥ mliḥ, mliḥ lḥal. Nekkni d acu nezmer, donc, d ayen igerrzen, tiɣri n tlawin am wawal i d-tenna Kamira, di tmetti taqbaylit, xas akkenni usant-d tdeyyaniyin, beddlent amkan i tmeṭṭut, akken ma tella, ama d tamasiḥit, ama d tidak nniḍen, beddlent amkan i tmeṭṭut, ameɛna tameṭṭut taqbaylit tesɛa azal di tmetti taqbaylit, tesɛa azal-is. Leɛnaya n tmeṭṭut taqbaylit s wazal-is. D ayen yessefraḥen, ma d agellad nekkenti, d awal n tmeṭṭut ara d-yerren amkan-is i tmeṭṭut, axaṭer-nni akken yebɣu yili, tameṭṭut taqbaylit ur tesɛi ara azal ilaqen di tmetti. Ijemmuyaɛ d irgazen i t-ixeddmen, mačči d tilawin, malheureusement. Xas akkenni, yakk ṛṛayat irkelli d tilawin i ten-id-iṭebbiren, ameɛna lawan unejmuɛ d irgazen ara d-ihedren. Ça, par exemple, d awal, ameɛna mačči d lawan n wigi. Tura xaṭer on est dans une urgence. Tewweḍ-d s iqerray n warraw-nneɣ, tewweḍ-d ar la sécurité-nneɣ, tewweḍ-d ar tdawsa, ar les physiques n warraw-nneɣ. Sḥassfeɣ daɣen ɣef yiwet n lḥaǧa, xaṭer izerfan n umdan ttwarkḍen, ttwaɛefsen. Ad tawiḍ aqcic, ad tawiḍ un étudiant, ad tawiḍ arrac yeqqaren, ad tawiḍ tullas, ad tawiḍ ɣer leḥbas, ameɛna l'élite kabyle ttusemmen. Wagi sḥassfeɣ fell-as. Llan kra n yemdanen ur ṛǧiɣ seg-sen. L'élite kabyle, c'est quoi? D amdan tabaɛen yemdanen, d amdan icennun, d amdan yettarun, d amdan umi ttḥessisen yemdanen. Ameɛna ssusmen. Ssusmen axaṭer-nni, ahat le MAK, ahat indépendantiste, ahat ḥirakiste. Mais amek lbaṭel zdat-k, nekkni ad nettwali anwa yettekkin ar wa neɣ anwa yettekkin ar wa. Tagi sḥassfeɣ fell-as aṭas, aṭas. Axaṭer am akken, ma d agella yella win i k-yerran n lemmak, neɣ n wakal, neɣ n wihin, neɣ n wihin, am akken dɣa ten-id-yuɣ-iten akk ujeǧǧiḍ. Nekkini sḥassfeɣ axaṭer iwala-d Rebbi tirrugza tuɣal ciṭuḥ ar deg winna di tmurt n Leqbayel, tuɣal ar deffir. Effectivement, tella tugdi, xaṭer mi ara yili adabu yewweḍ ad ixleq les lois akken ad yeḥbes widak i yettsuɣun tiktiwin mgal-iten, yessewḥac lḥal, effectivement. Ameɛna ula di lɛehd n Bumedyen akka i tella. Ula di lɛehd n Bumedyen akka i tella. Donc, ulac d acu i ibeddlen. Yenna-yas melmi ddunit ay yefker, yenna-yas akka i d-nekker. Donc, akka i tt-id-nufa, nettwaḥqer, d akemmel kan ad nettkemmil. Ameɛna, ad s-d-ɛawdeɣ, sḥassfeɣ ɣef l'élite kabyle. Ad ssiwleɣ i widak-agi i nerra mačči d iqerra, ameɛna nettqadar-iten, nettqadar-iten, nettḥessis-asen. Akkenni, ad ixẓer Rebbi cciṭan, ad d-fken ayen, ad d-fken awal-nsen. Ur ttsusumen ara, xaṭer widak yessusmen ttekkan. Voilà, donc, axaṭer tagi d rrehba, donc sseɣlin-d rrehba, sseɣlin-d lxuf, imdanen ugaden, yewwi-d aqbayli ass-agi ad yerfed aqerruy-is. Ass-agi tiɣri tekka-d si tlawin. Rrbeḥ a tafat, awi-d ukan, mais ssarameɣ ad aɣ-d-ḍefren akk wiyaḍ nniḍen i wakken-nni ad nsuɣ, i wakken ad d-nekker, xaṭer ur d aɣ-zmiren ara. Lukan ad neddukel ur d aɣ-zmiren ara. Donc, ssarameɣ tadukli gar-aneɣ, tadukli gar-aneɣ iqbayliyen, wid i ɣ-d-yebɣan, win i ɣ-d-yebɣan ad aɣ-d-yetbeɛ, rrbeḥ a tafat, atan lqeḍ, atan uqabub, ma ur ɣ-tebɣin ad aɣ-tebɛen akken nella. Weḥd-neɣ i nenǧer abrid, weḥd-neɣ i negzem isula. Voilà. Nekkini ad d-hedreɣ xaṭer nekk aql-i di Lkebek, donc ad d-hedreɣ, ad d-rnuɣ awal ɣef Farida. Donc, niqal nebɣa ad nexdem, bien sûr, aql-aɣ deg yiwen ubrid akk tlawin-agi irkul, xaṭer d tiɣri n stuni nerra asiwel. D akken nekkni dagi aql-aɣ la nettemcawar, nufa-d d akken ur nezmir ara ad nexdem le 10-agi i d-iteddun, axaṭer-nni Marikan temxallaf ciṭuḥ ɣef Fransa, temxallaf ɣef tmurt. Dagi, il y a une tradition i d-nufa gar tlawin-agi akked wid iqeddcen dagi, tasertit akked wedles, d akken neḥwaǧ ad nemsefham, neḥwaǧ ad nesli i wiyaḍ nniḍen, i wakken-nni ad neṭṭef lweqt, ad nexdem lḥaǧa icebḥen, ad nexdem lḥaǧa icebḥen, lḥaǧa imeqqren, ad aɣ-d-slen iɣerfan nniḍen, ad aɣ-d-slen ahat isudas nniḍen, les organismes nniḍen. Voilà, donc, tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Kahina, tenniḍ-d yiwen n wawal yelha, d akken tewwḍen anda mačči d ayen iqbel leɛqel, si zik i d-necfa d akken ulac tuddsa taqbaylit neɣ akabar amussu aqbayli asertan i yessawḍen, i yessawlen ɣer ayen i neqqar umennuɣ s tekreḍt neɣ s la violence, ur neẓri ara amek akka adabu i s-d-tusa tikti-agi i wakken ad iḥseb Iqbayliyen, ladɣa wigi i yekkaten ɣef timunent, tuddsa tarebrabt, acu i d ssebba kan yebɣa ad tt-id-yawi i wakken, axaṭer yufa ara acu ara yexdem, yufa-d ssebba-agi, wacu-agi ilaq ara ad susmen fell-as Yiqbayliyen akken ma llan. Donc, tura ad nefk ameslay i Tilelli Belɛebbas. Donc, nekk ad d-rnuɣ kan ar wayen i d-tenna weltma-tneɣ Kahina, je suis d'accord yid-s. Ass-agi di tmurt-nneɣ, ili-k kan d aqbayli, neṭq-d kan s teqbaylit, aql-ak d aɛdaw udabu. Donc, nitni ass-agi bɣan ad ɣ-mḥun, bɣan ad kksen tameslayt-nneɣ, bɣan, ils veulent nous exterminer. Acu remarquiɣ, tella, amek i d-nenna, ulac tadukli, ulac afus deg ufus, axaṭer ad s-inin ahat wagi n le MAK, ahat wagi akka, wagi akka. Ass-agi aql-aɣ deg yiwet n teswiɛt anida ma le MAK wwin-k, ma yella n wakal wwin-k, ma yella d ḥirakist, ma trefdeḍ drapeau n Lezzayer, ma telliḍ d aqbayli, wwin-k, ma trefdeḍ drapeau Imaziɣen, wwin-k, ma trefdeḍ drapeau Kabyle, wwin-k. Donc, ass-agi aql-aɣ yakk deg yiwen uḍellaɛ. Kečč d aqbayli, ur tesɛiḍ ara amkan-ik di tmurt-agi. Ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, ur tesɛiḍ ara amkan-ik di tmurt-agi. Ass-agi wwḍen ar lḥerma n tudrin, kecmen tudrin, kecmen s ixxamen. Amek i d-tenna weltma-tneɣ, tajmaɛt n yergazen. Problème ass-agi, ulac tajmaɛt-nni. Ula tajmaɛt ur tettexzisti ara di tmurt taqbaylit. Yuɣal kul yiwen iman-is. Teḍra-yaɣ am tin n Ǧeḥḥa, i s-iqqaren ad isellek Rebbi aqerruy-iw. Asmi d-telḥeq ar uxxam-is. Kul yiwen yettwali, tant que mmi ur t-tucin ara, tant que nekki ur t-tucin ara, aql-i très bien, ur ttruḥuɣ ara ad nnaɣeɣ ɣef wiyaḍ. Dimi ass-agi i d-nefka tiɣri i tmeṭṭut. Axaṭer tameṭṭut, mkul yiwet tezmer ad terr iman-is deg umkan n tayeḍ. Axaṭer mačči akken yettḥulfu ahat wergaz i tettḥulfu tmeṭṭut, yerna tameṭṭut d nettat i iḥerzen taqbaylit. C'est vrai que argaz yesɛa un rôle important, d netta i d aqerru n twacult, d netta i d aqerru n uxxam, lameɛna c'est grâce ar tmeṭṭut d akken taqbaylit ass-agi mazal tettidir. Ula mi ara yezweǧ wabɛaḍ wergaz, ad d-yawi tameṭṭut, arraw-is toujours d tameslayt-nni n tyemmat i refden. Alors toujours d tameṭṭut i iḥerzen laṣel. Dimi ass-agi nefka-d tiɣri i tlawin, afus deg ufus. Di 2001, tefsut taberkant, nwala tadukli iqbayliyen. Nwala tamurt-nsen amek i ten-yewwi nnif ɣef atmaten, dduklen. Ass-agi d tadukli-nni i nettnadi. Ass-agi nebɣa tilawin ad d-ffɣent, ad d-inint ala i tmeḥqranit, ad d-inint ala i lbaṭel n udabu amhersan, ad d-inint ala i wayen ala iḍerrun di tmurt-nneɣ. Taqbaylit teḥwaǧ arraw-is, taqbaylit teḥwaǧ ad nili nbedd, ad nemyeɛqal d atmaten. Xaṭer ma yella nessusem ɣef wayen i d-iḍerrun tura, dayen, ad nenger. Yenna-ak Lwennas Meɛṭub, ma nessusem ad aɣ-mḥun. Alors, di leɛnaya-nkent, tilawin, kul yiwet ad terr iman-is deg umkan n tayeḍ, kul yiwet ad terr iman-is amzun d mmi-s i s-wwin, amzun d argaz-is, amzun d gma-s, ulac anta ara iqeblen annect-agi. Voilà, tanemmirt-nwen. Et j'espère que tamurt taqbaylit ad tecbu timura. Xaṭer nebɣa ad nidir di talwit, nebɣa ad nidir di tlelli. Dayagi, les jeunes ad ttruḥun akk ḥerraga, mačči xaṭer-nni bɣan Fransa, neɣ bɣan tamurt-nni, tout simplement xaṭer di tmurt-nsen ur yufan ara ayen i bɣan. D acu la différence yellan gar tmurt n Leqbayel d tmurt n Fransa? Nesɛa tamurt telha, nesɛa imukan touristiques, nesɛa kullec. Mais ils préfèrent ad rewlen, ad mmten di lebḥer, wala ad qqimen dagi. Axaṭer ttwaḥeqren. Ass-agi wwḍen-d ar nnif-nneɣ, ur ilaq ara ad nsusem. Dagi ara neqqim, ur nettruḥu ara anda nniḍen. Tagi d tamurt-nneɣ, ma yella neffeɣ-itt, ad tt-awin. Adabu amhersan dagi i yettnadi. Alors nekkni ad neqqim dagi, amek i d-tenna weltma-tneɣ, ma bɣan ad ɣ-awin, ad ɣ-awin. Ma yella décidin ad nɣen Leqbayel, ad d-asen ad ɣ-nɣen akk, ur ttaǧǧan ula d yiwen, axaṭer ma ǧǧan-d yiwen, ad d-yerr ttṛebbuya. Ma décidin ad awin Leqbayel ar lḥebs, ad d-asen ad ɣ-awin akk. On est prêt, ad ɣ-awin ar lḥebs, on est prêt ad nemmet. Ur nugad ara, axaṭer ad nettnaɣ ɣef tidet, ad nettnaɣ ɣef nnif-nneɣ, ɣef laṣel-nneɣ. Ur leɛɛben ara akked nnif aqbayli. Tanemmirt-nwen, tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi i tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt a Tilelli, tenniḍ-d awal-nni yelha mliḥ, mliḥ, d akken ili-k d aqbayli yekkaten ɣef Lezzayer tafidiṛalit yecban Nurdin Ayt Ḥemmuda, ili-k d aqbayli yekkaten ɣef timanit yecban Ḥemmu Bumedyen, ili-k d aqbayli yekkaten ɣef timunent yecban Lunis Temẓi d Ǧamal Aẓayim, ili-k d aqbayli yekkaten ɣef tannayant neɣ souveraineté d'une façon générale, am Bouazizi Chebib, ɣur udabu, yakk ila un point commun d aqbayli. Donc, d acu ara d-yawin lwelha i Iqbayliyen i wakken ad iẓer yal aqbayli belli ɣur-sen win ay yessusmen ad teddu ɣur-s tmes, ihi d ulaqrar ad nefk akk afus deg ufus i wakken ad nqabel taluft-agi. Tura ad neǧǧeɣ i tneggarut ur d-nehder ara ar tura, d Nadia Souaman, ad nwali d acu d tamuɣli-ines nettat, uqbel ad nuɣal, walaɣ Farida terfed afus-is ur lliɣ. Atan tura kamira tuɣal-d, axaṭer tuqqna ar tmurt ur telhi ara, ad truḥ ur tettuɣal. Nadia Souaman, ma ulac aɣilif, d acu d tamuɣli-ines kemmini? Elles ont tout dit. Tant qu'il n'y a pas l'union, on n'arrivera à rien. Les Kabyles, qu'ils soient indépendantistes, du Hirak, du Rachad, peu importe ce qu'ils sont, de toute façon, ils vont tomber un à un. Qu'ils sachent bien, l'Algérie ne les aime pas, l'État algérien ne les aime pas. Ils peuvent chanter l'hymne national algérien, ils peuvent porter le drapeau algérien et leur dire : « Je suis kabyle algérien », c'est fini pour eux, ça y est. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt a Nadia. Farida, ɣef ufus-im liwli, bɣiɣ ad ternuḍ lḥaǧa, Farida? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yeɛni, ad d-résumiɣ akk annect-agi-nni s yiwen wawal, s tefransist. C'est-à-dire, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ belli tu es kabyle, donc tu es coupable. Yeɛni annect-agi-nni yella si zik. Si zik yella wannect-agi, ma di tmurt nekkini, asmi kfiɣ leqraya-inu di Tizi Uzzu, ruḥeɣ xedmeɣ en dehors de la Kabylie, rwiɣ lmizirya, rwiɣ lḥif, Racid. Lliɣ xeddmeɣ ccɣel-iw, je travaillais dans un centre de recherche, et puis dinna xeddmeɣ ara tasertit daxel n centre-nni, lameɛna ttawḍen-iyi-d, sserwan-iyi lmizirya. Tfehmeḍ a Racid? Donc yella wannect-agi, ahat nɛac-it irkelli. Lameɛna tura sfaqen-tt, sfaqen-tt, sbanen-t-id ɛinani. Donc tura, acu ad d-iniɣ, la Kabylie, elle traverse vraiment un des pires moments tura akkagini de son existence. Donc l'heure vraiment, il est à la mobilisation. D acu yerna, d acu, ilaq ad nili solide, ad nili courageux, tels que furent, yeɛni, nos aïeux. Rachid, on est vraiment révoltés. La situation, elle n'est pas normale et elle doit pas être normale. Tura, ayen akken i d-nenna Kahina seg dinna, f la loi-agi, izmer lḥal cette année-ci daɣen. Izmer lḥal ad tissin, ad walin dɣa ma nennejmaɛ neɣ ur nettnejmaɛ ara. Akken i s-yenna Ɛecci. Izmer lḥal cette année-ci, ihi nekkni tura ad neffeɣ akk ihi. On va se mobiliser. Ad nwali, ihi, ad nwali sani ara neddu, sani ara ddun. Voilà ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Axaṭer lbaṭel, lbaṭel d ameqqran, d ameqqran. Et puis, ma d-nehḍer ɣef la diversité kabyle. La diversité kabyle, si zik tella, d tagi d la richesse-nneɣ. D tagi d la richesse-nneɣ. Nekkni nettkafaḥ la démocratie, c'est ça. Kul yiwen yesɛa awal-is. Yerna ma nettcompari, par exemple, ad d-fkeɣ, ẓriɣ ara nekkini ad d-fkeɣ un exemple dagi di Lkabek, par exemple, ad d-tiniḍ yella un parti souverainiste. Yak akka, Rachid. Akka, oui. Il y a un parti, c'est un exemple kan ad d-fkeɣ. Il y a un parti souverainiste, mais les partis souverainistes, ur ten-ttawin, isem-is, les militants, ur ten-ttawin ara leḥbas. Ouais. Ur ten-ttawin ara leḥbas, ils ont gouverné. Ils ont gouverné, a Rachid, les souverainistes, ils ont gouverné au Québec. Acḥal iɛeddan? Iɛeddan six premiers ministres. Nekkini ufiɣ-d Pauline Marois, yella René Lévesque, ur ten-wwin ara leḥbas. Ils travaillent, c'est ça la démocratie, a Rachid, neɣ ala? Akka, oui. Ad nruḥ, uqbel ad uɣaleɣ ɣer Farida, ɣer Nadia, ad nruḥ arma d Kamira n Ayt Sid. Azul a Kamira, tikkelt nniḍen, d acu ad d-ternuḍ seg wayen akka i d-nnan tiyessetmatin-agi-nneɣ? Azul, tselleḍ-iyi-d a Rachid? Am selleɣ mliḥ, mliḥ. D'accord. Alors, nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ akken tiɣri n tɣast-agi-nni, tiɣri i tlawin, mačči d tiɣri n tsertit, zwareɣ di tazwara nniɣ-d akkenni taqbaylit tezwar tasertit, leɛnaya n tmurt n Leqbayel tezwar kulci. Ma yella nger-d tiɣri, axaṭer nwala arrac-nneɣ di lḥebs i llan, ur neẓri ara acu ten-ittraǧun di tmurt-agi-nni, anda win ara d-yinin acu yettxemmim, yezmer ad t-id-yečč di lḥebs. Mačči d ayen i yezmer ad yessefk fell-as yiwen, axaṭer am akken i qqaren, ass-agi-nni d wagi, azekka d wayeḍ. Yenna-yas win asmi d-usan ad awin les communistes, ur d-wwiɣ ara yid-sen, axaṭer nekk mačči d akummunist. Asmi d-ffɣen ad awin les chrétiens, ur d-ddiɣ ara yid-sen, axaṭer nekk mačči d akrityan. Asmi d-usan ad awin lǧar-iw, ur d-ddiɣ ara, axaṭer mačči deg uxxam-iw. Ini-as asmi d-usan i yi-awin nekkini, ur d-ufiɣ ḥedd ar tama-w. Voilà. Ɣef wayagi-nni, ass-agi-nni, ilaq ad nẓer ma yella refden yiwen daxel n taddart, ma yella kecmen-d, azekka, ahat ur nezmir ara ad neffeɣ. Nekkni s tlawin daxel n taddart, am wakken ara d-iniɣ, c'est une forteresse de sécurité. Ma tiliḍ daxel n taddart, telliḍ di laman. Mi ma yella teẓreḍ belli zemren ad kecmen ar taddart di yal lawan, ad nuɣal ur nezmir ara ahat ad neffeɣ, même ad nruḥ ad nagem, neɣ ad nruḥ ar lexla akken ad nexdem tibḥirt, neɣ ahat ad nuɣal ad nettagad. Ad aɣ-tuɣal tmurt n Leqbayel, ur nezmir ara ad nidir deg-s di laman. D ayagi i yewḥec nekkni. Xaṭer ma yella ad tebdu s tmecṭuḥin, ad taweḍ ar tmeqqranin. Ma yella tiɣri-agi, tiɣri iɛeddan akkin, tɛedda i tilas n tsertit, tɛedda akkin i tilas wayen iɣer nessawaḍ. tamurt-nneɣ d amexxam-nneɣ. Dagi xaṭer nekk d tagi kan i nesɛa. Ur nessawaḍ ara tura ad neffeɣ merra. Yal ass arrac-nneɣ, wa nexṣa-ten ad ffɣen, atni di berra, wiḍnin mkul ass ttaṭṭafen tikuftin ad ffɣen ɣer tmurt n berra, wigad nniḍen, wa ur ixeddem ara, wa ttmenṭaren deg iberdan. Ar melmi d nekkni akkagini? Ar melmi arraw-nneɣ, génération sur génération, on sacrifie de génération en génération. De 80 à 2001, de 2001 à 2021, chaque 20 ans, la Kabylie traverse une crise, une révolte, il est agressé, il est attaqué. Et ça ne peut pas continuer comme ça. Ass-agi mkul yiwen deg-neɣ, ma yella amdan ur ixemmem ara i yiman-is, ad ixemmem i warraw-is, ad ixemmem amek ara idiren azekka warraw-is. Ma yella nezmer akk ad nruḥ ad nɛic di tmura n medden, ad nerfed tamurt n Leqbayel-agi, ad tt-id-negzem akkagini, ad tt-nawi ad tt-nsers deg ubɛaḍ imukan, d lmuḥal. Tagi d tamurt-nneɣ, dagi i d-nlul, dagi i ilaq ad nidir. Dagi kan i nezmer ad nidir. Yenna-yas Jean Ɛemruc, nekkini ssneɣ ad ttruɣ kan s teqbaylit. Nekkni nessen ad nidir kan s teqbaylit. Win ass-agini ara yefken, ad yeǧǧ di teqbaylit-is, xaṭer taqbaylit mačči d ameslay kan, taqbaylit d tudert, taqbaylit d yal ass, taqbaylit d yemma, taqbaylit d ayen tetteɣ, taqbaylit amek i ttɛiciɣ. Ma yella truḥ-aɣ, azekka ur ɣ-d-iqqim wara. Dayen. Ayen akken fi nnuɣen, ayen akken fi yennuɣ Meɛtub d warrac n tefsut taberkant d wigad i d-yezwaren, ad iruḥ, ur d-yettuɣal ara. Xaṭer ma yella ur nefhim ara akkenni bɣan ad mḥun ayen icudden ar teqbaylit, icudden ar tmaziɣt, i mazal, c'est-à-dire mazal ad ttkemmilent fell-aneɣ akkagini, mazal ad ttɛeddayent fell-aneɣ akkagini. Tiɣri i tlawin, greɣ-tt-id tiɣri i tyemmatin, tiɣri i tyessetmatin, tiɣri i tigad yeqqaren azekka bɣant ad ffɣent, ad xedment, ad ɛicent di talwit, ad ɛicent di tlelli. Greɣ tiɣri i tigi merra, akken afus deg ufus. Xaṭer ma yella ur neddukel ara, ad aɣ-mḥun. Wagi d lbabur iɣerreq, ma neɣreq, ad neɣreq akk, ulac wara d-yeqqimen. Akka. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ a Racid. Akka, akka, Karim, Kamira, d imeslayen igerrzen, akka d tiɣri nneɣ, atan Kamira, ur neqqar a tilawin, yakk akken ma tellamt, ilaq ad tefkem afus, parce que akka i d-nenna, ma yella yeɣreq lbabur, akken tmurt n Leqbayel, neɣreq yid-s. Walaɣ belli isem-is, ad d-tefkem afus, Nadia, Nadia At Ɛisi. Ad d-ternuḍ ameslay. Nekkini ad d-iniɣ d akken ayen akka iḍerrun di tmurt n Leqbayel, il s'est passé par étapes. Aṭas ayagi i s-heggan. Heggan-as d'abord, rẓan akk tiseqquma-nneɣ, les bases, les institutions nesɛa, am tjemmuɛa, am amek i kem-is-qqaren, le droit coutumier-nneɣ. Après, skecmeɣ-d tineslemt-nni nsen akkenni, mačči, voilà. Ssin ar ɣer-s tameslayt-nneɣ. Tameslayt-nneɣ, din i yebda le racisme-nneɣ. Din i yebda le racisme de l'État. Parle bien, parce que le racisme-agi entre peuple et tout ça, yettili myal mkan. Lameɛna, le plus grave, c'est le racisme institutionnalisé de l'État. Déjà, tebdu di la Constitution, tameslayt-nneɣ. Tagi d tamezwarut. Ass-agi-ni, ɛinani, ur ttsetḥin ara même pas, ur ttaggaden ara même pas, ur ttsetḥin ara di leǧnas nniḍen. C'est-à-dire, le ministère d-ikkren, ad iruḥ, ad ihḍer fell-aneɣ, akken s-ihwa, ɛerḍen ad ɣ-cemten, ɛerḍen ad aɣ-ssaxsen, ɛerḍen. C'est le racisme de l'État. Uɣalen skecmen taynat gar tegmat, skecmen ccwal gar Leqbayel, skecmen ccek gar Leqbayel. Annect-agi merra heggan-as amkan. Ass-agi-ni, c'est l'aboutissement. Le plan-agi machiavélique i xedmen. Voilà. Ass-agi Lezzayer, nekkni ma nettmeslay, ama d tilawin, ama d irgazen, agdud aqbayli, ass-agi ilaq ma yemmeslay. Ilaq ad nettmeslay kan i Leqbayel. Ilaq ad nettmeslay diɣen i wakken ad ɣ-d-slen anda nniḍen, i wakken ad d-nessufeɣ tamurt-agi n Leqbayel, i wakken ad ẓren d acu i ɣ-ittheggi udabu-agi amhersan. Voilà. Adabu n Lezzayer, il a signé toutes les chartes des droits de l'homme. Il a signé pour le droit de l'autodétermination, le droit de travail, les droits des peuples autochtones. Yessenya-t yakk. Ass-agi ara t-iɛfes yiwet yiwet. Ass-agi ara t-iɛfes yiwet yiwet. Donc, ass-agi-nni, tagnit-agi n leḥris i ɣer nessaweḍ, yettwahegga-yas acḥal ayagi. D nekkni kan neǧǧa, nezzuɣer, nettɛemmid i tlufa timecṭuḥin, ttuɣalent d timeqqranin. Asmi ɣerẓen tijemmuɛa, nessusem. Ass-agi tajmaɛt tuɣal c'est des comités de village, hein, alors que tajmaɛt. Nuɣal nessusem ɣef temsal ilaq ad nessusem. Asmi ttkonvokin arrac-nneɣ, nɛemmed, nɛemmed. Alors que imiren i ilaq ad nesɣim tilisa. Imiren i ilaq ad neffeɣ d iglafen ar iberdan. Ils ont banalisé yakk les crimes-agi la xeddmen di tmurt n Leqbayel. Ass-agi, nɣan, les disparitions, les kidnappings, on veut pas s'organiser. Lukan ad torganizi iman-is tmetti taqbaylit, ur tettaweḍ ara akk ar wannect-agi. Ur tettaweḍ ara yakk ar wannect-agi. Donc ass-agi-nni, ilaq ad naf isufar i tdukli-nneɣ qbel. Wa nemmeslay, ilaq ad naf amek ara nesɛeddi ameslay-nneɣ anda nniḍen. Ilaq ad naf wid ara d-ibedden ar ɣur-neɣ, ar tuyat-nneɣ. Ayen akk i ɣer wwḍent temsal ass-agi-nni, aṭas ayagi i s-ttheggin. D'abord, ils ont préparé le terrain. Le racisme-agi heggan-t cwiṭ cwiṭ, ma teẓram amek akk i d-tebda depuis longtemps déjà, hein, ceggɛen-d akk imsulṭan-nsen, iqjan-nsen, le racisme, snekren-d akk anda nniḍen fell-aneɣ, kkes-d amek ur ɣ-semman ara. Mais nekkni ilaq ad neffeɣ di tinna n la victimisation. D'accord? Ilaq ad neffeɣ, ur ilaq ara, ilaq ad nelhi, ad nini nekkni ur nettwaḥqar ara. Ass-agi-nni nekkni ur nettwaḥqar ara. Mais i wakken ad nini akkagi, ilaq ad nessefhamet ɣef yiwen n wawal. Nezmer ad nemgarad di tsertit. L'union, c'est pas forcément l'union des individus. L'union, c'est l'union des idées. Mi ara tili taluft tḥuza imdanen merra, ameqqran, amecṭuḥ, dinna i ilaq ad tili tdukli. Umbeɛd, mi tɛedda tegnit n leḥris, kul yiwen iruḥ di ccɣel-is, kul yiwen win iweqmen ad t-netbeɛ, win isxeṣren ad nwali amek ad nreqqeɛ timsal. Ma d ass-agi-nni, il y a des situations urgentes, il faut régler tous ensemble. Il faut laisser cette politique, il faut dépasser la question partisane. I wakken ad neqdec ɣef tmurt n Leqbayel akken iwata, i wakken ad nessufeɣ ilmeẓyen-agi-nneɣ d tlemẓiyin-nneɣ gar tuccar. Yeqqim-d temsalt-agi, le pacifisme. Nekkni bɣan ad ɣ-deggren, ttnadin amek ara ɣ-ssiwḍen ɣer lḥiḍ, i wakken-nni ad d-inin atni d ṣṣeḥ d irebraben. Nekkni ur ilaq ara ad neɣli di lfex. Ur ilaq ara ad neɣli. Di 2001 mi ɣ-d-wten s rrṣaṣ, ilmeẓyen-nneɣ qublen rrṣaṣ s yedmaren. Mačči d lewɛar i yewɛer ɣef tmurt n Leqbayel. Lameɛna nekkni, nous sommes un peuple pacifique. Tiktiwin-nneɣ neqqar-itt-id. On lutte politiquement, on mène des luttes politiques, que ce soit pour wid iqeddcen ɣef Lezzayer, que ce soit pour wid iqeddcen ɣef timunent neɣ ɣef timanit, neɣ ama d Buɛziz, ama d Ḥemmu, ama c'est des cadres politiques, ils n'ont jamais dépassé leurs limites. Ils n'ont jamais, leɛmer d-ssawlen ar ccwal, leɛmer d-ssawlen ar imenɣi. Le discours-nsen iban, win yebɣan ad iruḥ ad isel le discours n Buɛziz, yessawal-d ar tegmat, yessawal-d ar talwit, yessawal-d ar lebni n tmurt n Leqbayel, yessawal-d i yilmeẓyen i wakken-nni azekka, yenna-d Buɛziz Ayt Cebbib, ass-agi n amennuɣ-agi, ur ilaq ara ad ten-id-neǧǧ i les générations i d-iteddun. Ass-agi ilaq les générations i d-iteddun deg Teqbayliyin d Teqbayliyin, ilaq ad sen-d-nheggi annar igerrzen, ilaq tugdut, ilaq, amek akken ad d-afen amek ara idiren. Ilemẓi ass-agi-nni ilaq mačči d ad yettxemmim i la révolution, ilaq ad yettxemmim amek ara iɛic, amek ara iruḥ, amek ara yezhu, amek ara d-isker arraw-is, amer d lebɣi ila leǧnas nniḍen. Ass-agi ilmeẓyen-nneɣ ur zmiren ara, ur sen-id-iṣaḥ ara akk wannect-agi-nni, ɣef wayagi i la ttruḥun, ayen wid nɣan, nɣan-ten, wid ḥebsen, ḥebsen-ten, wid nfan, nfan-ten. Atan nekkni ccɣel-nneɣ dagi-nni, ur nelli ara di tmurt, yella leqdic ilaq ad t-nexdem dagi, nekk d tislawin d yirgazen, ad t-nexdem dagi-nni, ad d-nessufeɣ tiɣri deg tmurt n Leqbayel. Ilaq ad d-nessufeɣ tiɣri-nneɣ, ad d-nini nekkni, wagi akka nessutur d azref-nneɣ, mačči d timesrit i la nettmetra, d azref-nneɣ i wakken ad nidir d agdud am yegduden, comme tous les peuples autochtones. Voilà, s tmeslayt-nneɣ, s s wakal-nneɣ, s yiman-nneɣ, ad nqabel timsal akken i neẓra amek i ilaq ad ili. Ad t-nexdem akken, ɣef wakken i ɣ-isuɛed nekkni. Tanemmirt-nwen. Asawaḍ ɣur-k, a Dda Racid. Tanemmirt, Nadia. Farida tebɣa ad d-ternu ameslay. Farida, tam. Ça m'a interpellé acu d-tenna Nadia waqila. Parce que tenna-d yiwet lḥaǧa, tenna-k l'Algérie, elle a, meḥsub, elle a ratifié. Elle a ratifié toutes les chartes, que ce soit la charte pour l'autodétermination, neɣ, ilaq annect-agi-nni, ilaq ad t-id-nini, ma xaṭer dagi ccɣel-nneɣ nekkni, am akken i d-nenna daɣen-it, ad nwali amek ara nesbeggen meḥsub tamurt-nneɣ n Leqbayel, amek ara tt-id-nesban dagi, ad tt-nefk i les médias, les médias ad hedren fell-aneɣ. Les médias-agi, ilaq ad sen-nini belli le pouvoir-agi-nneɣ, le gouvernement-agi algérien, on doit insister sur le fait qu'il ratifie, il a tout ratifié, mais qu'il ne respecte pas le, c'est comme si il se fout de la gueule de tout le monde, quoi. Il ne respecte rien. Donc, c'est un régime, c'est un pouvoir dictatorial et sya ad yettselli, sya ad yettawi lɛibad ar leḥbas. Wagi d lbaṭel, yeɛni. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ, ad t-id-rnuɣ i wacu d-nnan ad d-iniɣ. Tanemmirt a Farida, tura nruḥ Tilelli, Tilelli Belɛebbas. Donc, bon, elles ont tout dit, hein, nnant-d kullec. Mais juste, bɣiɣ kan ad insistiɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Tiɣri-nneɣ, d tiɣri n tdukli. D tiɣri n tegmat. Oui. Leqbayel ad dduklen, axaṭer limer ad neddukel, ayen i nebɣa ad t-naweḍ. D tagmat ay nxuṣṣ. Tili limer nesɛi tagmat, tili ur nessawaḍ ara liḥala-agi deg nella ass-agi. Tili ils vont pas oser ad ẓedmen ar yixxamen, axaṭer ẓran belli tella tegmat ur ttɛemmiden ara. Mais nxuṣṣ tagmat, j'espère que tikkelt-agi Leqbayel ad akin, ad dduklen, u ad ffɣen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-im a Tilelli. Nadia Sawaman, ma tebɣiḍ ad ternuḍ lḥaǧa. Voilà. Bon, en fait, elles ont tout dit, Nadia surtout, là, qui a tout expliqué. C'est l'impuissance comme ça, là, de voir tout ce qui se passe en Kabylie. Ils les arrêtent un par un. Celui qui nous dit va être en mandat de dépôt, on sait très bien la suite. Il faut vraiment, de l'extérieur, il y a un moyen de faire pression, mais il faut qu'on nous entende, il faut faire du bruit. Ouais. Parce que, en parenthèse, on est les mains, les pieds et la bouche des nôtres en Kabylie, hein. Voilà. Donc il faut absolument qu'on fasse quelque chose, qu'on fasse bouger, qu'on nous entende, les instances internationales. On nous écoute pas, on nous entend pas. C'est volontaire, mais il faut pas lâcher parce que là, les militants, ils tombent un par un. La Kabylie, son avenir. De toute façon, le combat d'aujourd'hui, ceux qui sont arrêtés, ils savent. Il faut savoir que demain, la Kabylie indépendante, les enfants, les jeunes, les enfants de demain, ils doivent être libres chez eux. Ils n'ont pas à rentrer dans des mouvements pour se battre pour leur terre, pour être libres chez eux. Ils doivent grandir libres, être des enfants, parce que quand on entend des enfants de 8 ans, 10 ans en Kabylie, ils parlent, on dirait des avocats. Ils n'ont même plus d'enfance, ils n'ont pas d'enfance. C'est pas normal. Ils doivent aller à l'école, apprendre, voilà, s'amuser comme des enfants de leur âge. Et puis voilà. Donc il faut, c'est maintenant, c'est maintenant pour demain, voilà. Et nos militants qui sont arrêtés gratuitement, parce qu'ils sont arrêtés gratuitement, on les a mis en prison parce qu'ils ont commis un délit d'être Kabyles. Oui. Effectivement, Nadia. Texte de loi, des délits et article numéro, je sais pas trop quoi, Kabyle, 9 ans, 8 ans, enfin, voilà, l'Algérie, c'est un pays, c'est une dictature, une mafia légale qui s'est légalisée, voilà. Il y a un État, en Voilà, donc tout est légal. Les coupables sont, on dirige, les victimes, les innocents sont en prison. Donc c'est le monde à l'envers. Voilà. Très bien. Donc, Meryem vient de rentrer. Sini Meryem, anta kemmini, ansi d-tessawleḍ, d acu bɣa t-id-tiniḍ? En fait, nekki d taqbaylit, ssawleɣ-d seg Lpari, je suis partie de l'UFK, l'Union des femmes kabyles. Très bien. Ssawleɣ-d ass-agi pour un message d'union, Leqbayel akkit. Au-delà de la politique, au-delà des différences qu'on peut avoir, nekkni d Leqbayel akkit, nekkni d atmaten. Donc, ilaq ad neǧǧ de côté, ad nettu akk ayen i izemren ad ɣ-iferqen. Voilà. Ilaq ass-agi ad nemlil akkit, ad nejmaɛet, parce que d lbaṭel i iḍerrun deg tmurt taqbaylit. En fait, ça doit être, tura, deg lweqt-agi deg wacu nella, ça devrait être notre objectif, enfin, le point le plus important. C'est de sauver Leqbayel, parce que ma neṭṭalay akka, que ce soit des indépendantistes, que ce soit des autonomistes, que ce soit des hirakistes, que ce soit des algérianistes, Leqbayel akk ttwaḥeqren. Leqbayel ggaren-ten ar lḥebs, juste parce que nnan tikti-nsen. Deg tmurt-agi nuɣal ur nezmir ad nehder, ur nezmir ad nini ayen nettxemmim, bientôt ur nezmir ad nrespiri. Voilà. Et ma tkemmel akka ur ẓriɣ anda taweḍ. Donc, annect-agi, ilaq ad nettu akk ayen i ɣ-iferqen, ad nejmaɛ akkit, ad nemlil akkit, tilawin, irgazen, contre lbaṭel-agi, parce que c'est pas possible. Voilà. Ur ẓriɣ ma tkemmel akka anda tetteddu. Ilaq, j'appelle pour un message d'union contre une dictature. Et apparemment, ur sɛan les limites, ur sɛan talsa. Donc, j'appelle tiymatin arraw-nsen atna deg lḥebs. Normalement, les enfants, leurs parents atna deg lḥebs, leurs pères sont atna deg lḥebs. Normalement, nettu kullec. C'est une priorité de nessufeɣ les prisonniers deg lḥebs. C'est vraiment une priorité. Ma yella kra nezmer ad t-nexdem, ilaq ad t-nexdem. D wagi d awal-iw, tanemmirt. Tanemmirt a Meryem, ad d-ḥyuɣ awal-im a Meryem, s tidet, adabu azzayri yettqellib absolument, ad t-id-iniɣ s tefransist, une gestion sécuritaire de la question kabyle. Les Kabyles ne sont pas tombés dans le piège. Ur d-kkiren ara les jeunes ad ruḥen à la violence. Et puis, tellement... Ouais, tura d wagi d l'objectif-nsen. Voilà. Parce que nekkni idammen ur nḥemmel ara, plutôt nekkni, enfin, ḥman idammen, ur nḥemmel ara lbaṭel, donc il faut pas qu'on tombe dans le piège, mais ur ilaq ara ad nessusem, daɣen. Ilaq ad ɣ-d-slen, il faut qu'on fasse pression deg tmurt, il faut qu'on fasse pression au niveau international, bien sûr, en restant pacifiste. Parce que ssmanen-aɣ les terroristes, or qu'on l'est pas, et ttpussin-aɣ de plus en plus vers des actes violents. Mais effectivement, il faut pas qu'on tombe dans le piège. Ilaq ad naf des moyens pour faire pression. Donc, j'appelle toutes les femmes et tous les Kabyles, j'ai dit de tous bords, à l'union, pour faire face i lbaṭel-agi, i udabu-agi i yebɣan ad ɣ-iḥqer, iḥqer-aɣ déjà, yeɛni. Qqimet kan, d ṣṣeḥ, Farida, ma Meryem, Iqbayliyen ilaq ad fehmen belli amgarad n tektiwin, la différence dans les idées, c'est une richesse. Oui, oui, et la seule façon d'y résister, de faire opposition, c'est de s'unir. C'est l'urgence, l'urgence, l'urgence tura, c'est vraiment de montrer, parce qu'au fait, l'État-agi, il fait pression. Dès qu'il y a une dini ṛṛay-is, il va faire pression bac lɛibad ad susmen. Tfehmeḍ? Après, l'urgence, c'est de montrer que nekkni, on veut la liberté d'expression. On veut exprimer nos avis politiques, qu'on soit indépendantiste, autonomiste ou autre. On a le droit. Après, c'est la démocratie. C'est la démocratie, que le plus fort gagne après. Oui, c'est ça. Le plus fort gagne. On n'est pas là, on n'est pas là, on n'est pas là, on est là, c'est la majorité qui gagne. On accepte, nekkni s Leqbayel, nesɛa quand même une ouverture d'esprit, on accepte le débat, on accepte la différence, on accepte que c'est la démocratie qui l'emporte, que le meilleur gagne, mais nutni bɣan ad nessusem, ad nessusem, ur nessusum ara. Mačči d leḥbas ara nagad, mačči d les pressions-nsen ara nagad, mais ilaq ad neddukel. Ilaq ad neddukel déjà pour pouvoir exercer cette démocratie, pour pouvoir exercer cette démocratie. Et nḥemmel, il faut, ilaq ad neddukel pour faire pression, voilà. Tanemmirt a Meryem. Bon, je me répète, semḥem-iyi, ttɛawadeɣ-d, mais voilà, ça me tient à cœur. Tanemmirt a Meryem, anzi pour la tura, ad xedmeɣ le tour de table, i wakken ad d-tinim yakk awal aneggaru-nkent, ad zwireɣ si Kahina, atan awal-im aneggaru, ma ulac aɣilif a Kahina. Yiwen wawal i bɣiɣ ad d-rnuɣ d tiɣri, axaṭer-nni tagi d tagnit usiwel, amawal-agi akk i d-nnant tlawin, d tiɣri i tdukli, axaṭer-nni ur ntettu ara d akken-nni tagnit-agi i d-ijemɛen tagi yid-k, i wakken ad nessiwel, i wakken ad nessiwel i Teqbayliyin, xaṭer d Tiqbayliyin i d-yegren tiɣri, tiɣri n tig. Donc, nniɣ-ak-d d akken-nni tiɣri-agi d tiɣri n tdukli, d tiɣri i tlawin, d tiɣri i tlawin yettamnen s wacu s-yehwan, neɣ ur ttamnent ara maḍi, nessawel-as-t-id axaṭer-nni d tameṭṭut i d azamul n teqbaylit. D tameṭṭut i iḥerzen tameslayt-nneɣ ar ass-a. D tameṭṭut i yefkan ar ass-agi azal i teqbaylit. D nettat i iḥerzen tameslayt-nneɣ. Donc ass-agi tettunefk-aɣ teswiɛt, nessawel-d, a rrbeḥ a tafat, ameɛna ssarameɣ d akken aṭas ara ɣ-d-iḍefren. Nniɣ-ak-d d akken dagi di Lkanada nefra-tt ɣef le 17 juillet, d akken ad d-ruḥent aṭas n tlawin i wakken ad nexdem kra, ad nexdem un rassemblement, i wakken ad d-nsuɣ, i wakken ad d-nbeggen lɣiḍ-nteɣ ɣef widak-agi yettwankerfen di tmurt n Lezzayer tamhersant. Ha-t-an wawal-iw aneggaru. Ad s-iniɣ i Kahina, tanemmirt-im, tanemmirt-im aṭas, aṭas. Tura ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i Farida. Farida, ma tebɣiḍ ad ternuḍ lḥaǧa, u d awal-im aneggaru daɣen-nni. Atan ɣur-m usawaḍ a Farida. Donc, am akken i d-tenna Qamira, tagi d tiɣri i tlawin, c'est un cri de, en même temps, c'est un cri de détresse et c'est un cri de cœur. Donc, ad nessawel akk i tlawin irkelli, tilawin ixeddmen, tilawin yellan deg uxxam, yakk tilawin akken ma llant, ad nessiwel irkelli, on doit réussir le rassemblement-agi-nni. C'est donc la priorité, ad nessufeɣ wikad-agi yellan di leḥbas irkelli. Am akken teẓriḍ, a Rachid, on a réussi le, je fais là, c'est le rassemblement-nni nexdem en 2001. C'était une très, très grande réussite. C'est un rassemblement le plus, je pense, on a le plus grand au monde, je pense. Donc, cette fois-ci, anwa ɣ-yekksen, anwa ɣ-yekksen, meḥsub d lǧameɛ ara nečč-agi tlawin, ad t-id-nejmeɛ, u irgazen daɣen, neẓra, nesɛa l'expérience, neẓra ad ilin ar tama-nneɣ, ad nexdem la pression, u ad ncontacti les médias, ad nexdem akk ayen yellan, ayen yellan ɣur-neɣ, akk akka-agi-nni, i wakken la priorité akken i d-nenna, donc ad ffɣen wikad-agi si leḥbas, umbeɛd ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Atan ayen ttmenniɣ, ihi tiɣri, nessawel-d i tlawin akk tiqbayliyin, bla lemzeyya neɣ d syagi-nni si la diaspora, c'est un devoir akken i d-nniɣ, ilaq ihi, voilà, nekkenti dagi-nni, on a décidé dagi di Canada, di Québec, on a décidé pour la date du 17, ad nefk kan, mbeɛd ad nexdem l'affiche, ad nefk amkan, ad nefk l'endroit anda ad nejmeɛ akkagi-nni. Atan acu bɣiɣ ad d-iniɣ, Rachid, u ttmenniɣ talwit, talwit i tmurt taqbaylit. Tanemmirt-im a Farida, tura nruḥ ar Nadia Tɛisi, ad d-tini awal-is aneggaru. Nekkini d acu ara d-rnuɣ? Tiɣri-agi-nni, d tiɣri i d-grent tlawin, grent-tt-id i tlawin tiqbayliyin, lameɛna grent-tt-id diɣen i tlawin ama di tmurt n Leqbayel, ama d tid yellan di berra. Grent-tt-id diɣen i tlawin yellan am nekkenti, am tlawin tiqbayliyin, hein, les femmes des peuples autochtones qui souffrent comme nous. Diɣen ilaq ad neqdec leqdic-agi-nni. Tiɣri-agi d tiɣri n wul, tiɣri-agi d tiɣri n tyemmat, d tiɣri n tmeṭṭut, d tiɣri n tyessetmatin, d tiɣri n tlawin, d tiɣri n yemma-s n Lewnis Lḥemzi, d tiɣri n yemma-s Masinisa Germaḥ, d tiɣri yakk tid yettrun ɣef warraw-nsent, tid yettrun ɣef yergazen-nsent, i wakken-nni ad nebded ar tama-nsent. Voilà, tagi d tiɣri-nneɣ nekkenti. Tiɣri-agi d tiɣri n tdukli, bien sûr. Tura tadukli-agi-nni, ad nruḥ kan akka s lqerb, le 12, le 12 i d-iteddun, atan ad ɛeddin di zdat le juge Buɛziz Ayt Cebbib, Ḥemmu Bumedyen, Ḥusin Ɛazem, Busɛed Baca, Ɛmer Xuǧa, ilaq ad nbedd ar tama-nsen, tagi d tamezwarut. Ilaq ad ruḥen Iqbayliyen, Tiqbayliyin, ar wanda ad ttwacerɛen, neɣ ar wanda ad bedden zdat le juge, ad bedden dinna, argaz tameṭṭut, ad ɛeggḍen tiɣri-nsen, ahat ad sen-d-serrḥen. Tagi d tamezwarut. Ɣurwat ad tettum a Leqbayel d akkenni mazal wid ara ḥebsen akka d asawen, aql-aɣ ahat, on est qu'au début de ce processus. On est qu'au début de ce processus et on est qu'à la première étape, neɣ à la deuxième étape. On est qu'au début de ce processus. Mačči d alamma times attan tekker deg uxxam. Ma nettraǧu alamma tuɣ akk dayen deg yexxamen merra, ad d-telḥeq tmes ar yexxamen merra. Yal axxam ad yuɣal ad yesɛu ameḥbus. Azekka, l'article-agi i ɣ-d-fkan, c'est une excuse i wakken azekka ad ɣ-d-wten tawwurt s rrkel, i wakken ad kecmen ar yexxamen, ad awin arraw-nneɣ, ad awin tilawin-nneɣ, ad ɣeḍlen fell-aneɣ rrebrab. La peur, elle est légitime. La peur, elle est légitime. Lameɛna, mi ara d-tiniḍ tidet, mi ara d-tiniḍ lḥeqq, ur ilaq ara ad tagadeḍ. Voilà, il faut dépasser cette peur. Nekkni s talwit, ur ilaq ara ad neqqim pacifique, ur ilaq ara ad ɣ-ḥerṣen i wakken ad nexdem ayen akken bɣan. Nekkni ad neqqim pacifique, on veut des solutions politiques i tmurt-nneɣ, on veut des solutions pacifiques, on lutte politiquement. Wigi yettwaḥebsen, ilaq ad ten-id-nɛiwed, ad ten-id-nini, c'est des militants, c'est des cadres politiques pacifiques. Ur nɣin, ur ukiren, ur yelli ɣef wacu ara nagad. Hata, u ilaq diɣen ad tezzuzrem i wid i ɣ-d-isellen, ad tezzuzrem tiɣri-agi n tlawin, ilaq ad tezzuzrem i wakken ad awḍen yakk, tiɣri-agi ad taweḍ akk ar yexxamen, i wakken ad d-beddent yakk tlawin. Ilaq tadukli gar-anteɣ, déjà. Umbeɛd, ilaq tadukli gar Leqbayel, ilaq ad nefru timsal-agi-nni lwaḥid, i wakken ur d-nettaǧǧa ara amennuɣ i wid i d-iteddun. Wid i d-iteddun ilaq ad idiren tudert lɛali. Xemmet, ilaq ad txemmem i warraw-nneɣ, i wid i d-iteddun. Ilaq ad idiren di tudert lɛali, ama d tugdut, ama di tmurt n Leqbayel. La laïcité, la démocratie, la belle vie, ad sɛun ayen i sen-ilaqen i wakken ad idiren tudert-agi. D annect-agi i fi nettnaɣ, nettnaɣ fell-as s talwit, nekkni d at talwit, mačči d at ccwal. Ǧǧiɣ-awen talwit, tebɛet-d d acu i ɣer d-ssawalent tlawin-agi-nni, ar wacu i d-nessawal, tebɛet la page-nneɣ Facebook, tebɛet les appels-nneɣ, ad ilint akka les actions ɣer zdat, ad tafem akk di les appels-nneɣ, les actions ɣer yilin, yiwet le 17, mais le 12-agi-nni, ɣur-wat ad tettum imeḥbas-agi-nni, beddet argaz tameṭṭut ar yidis-nsen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt, tanemmirt a Nadia, d tiɣri, d tiɣri s wazal-is. Ad wen-d-qqar Nadia akked terbaɛt-agi n tlawin, le collectif-agi des femmes kabyles, ur tettut ara tilawin akken ma llant, d yergazen-nsent, smeḥt-iyi kan. Ruḥ. J'appelle tous les artistes, tous les, amek ad d-iniɣ, les personnalités politiques, artistes, mouvements, de faire des appels massifs pour le 12-agi et pour appuyer l'appel des femmes du Printemps Noir, tiɣri n tlawin. Voilà. Tanemmirt-nwen. Atan daɣen ad wen-d-qqar Nadia, akken ma tellam qeccuc meccuc, tilawin d irgazen, arrac d tullas, akken daɣen, waki yeqqar Sliman Ɛazem, wid ijebbden leqlam, les intellectuels, l'élite, d inaẓuren, ilaq ad tzuzrem tiɣri-agi, xaṭer i tikkelt nniḍen, ma yella adabu azzayri iwala yakk les couches sociales n tmurt n Leqbayel, yakk bedden yemfawal i wakken ad serrḥen imeḥbas-agi, ḥaca wexxer ay wexxer, ulac ayen izemren ad itteḥbes aɣref ma yella ay ibedd ɣef yemfawal. Tura ǧǧeɣ ad d-tini Nadia s waman, balak ma ulac-itt yid-neɣ, Tilelli Belabas. Awal-im aneggaru. Ssarameɣ d akken l'action-agi i la d-nettheggi, ad ilin aṭas yemdanen ad d-iruḥen, aṭas n tlawin ara d-iruḥen. Ssarameɣ d akken ad terréussi. Axaṭer ayen umi d-nessawel, nessawel-d kan ar tdukli, nessawel-d kan ar tegmat, nessawel-d ar talwit, ad tidir teqbaylit, ad tidir tmurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Nadia. Qqimet kan Nadia s waman, ma la tella gar-aneɣ, ma la ulac-itt. Ad nruḥ, atan waqila tella, neɣ Je suis là. Donc, je disais, après Camira, le message de Camira, c'est, voilà. Ouais. Donc, moi, je dis liberté aux détenus, Djamel Azaïm, Lounès Mzi, jusqu'à tous là qui ont été arrêtés. Ouais. Rendez la liberté à la liberté. Voilà. Tanemmirt a Nadia s waman, Camira n Ayt Sid, nettat i tt-id-yebdan, nettat ad tekfun. Awal-im aneggaru, Camira. Am selleɣ. Tazwara, bɣiɣ ad d-iniɣ, yellina kan. Oui, oui, am selleɣ, am selleɣ, kemmel, kemmel, hḍer. Yellina kan tessawel-iyi-d yemma-s n Lwennas Ḥemzi. Oui. Yi-d-teqqar a yelli, amek tura mmi-agi-nni, ad teqqar ur gganeɣ, ur tetteɣ, voilà. Gma ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ nekk d imeṭṭawen. Tenna-yi-d lukan mmi-agi la ka yexdem, lukan mmi-agi yuker, neɣ yeqbeḥ, neɣ law yiweḍ, ahat ad tini ayen i s-yeḍran yessas-it-id. Tenna-yi-d mmi-agi-nni leɛmer iḍur ula taweṭṭuft di lqaɛa. Thedder-iyi-d, aql ur tezmir ara ad tkemmel, axaṭer ṭṭfen-tt aṭas imeṭṭawen, tegzem. Tegzem armi d-tuɣal, tuɣal tɛawed-iyi-d, tenna-yi-d a yelli dayen ur zmireɣ ara. Nekkini ur zmireɣ ara ad iliɣ deg umkan n gma-s n Lwennas Ḥemzi, ur zmireɣ ara ad iliɣ deg umkan n twacult n Ḥemmu, ur zmireɣ ara ad iliɣ deg umkan n uxxam n Buɛziz, neɣ n Lḥusin, neɣ n wayeḍ. Ttwaliɣ kan amek i ttidiren, amek i d-iɣli-d fell-asen wedrar ur bnin fell-as. Ttraǧun, ttraǧun atmaten-nsen, ttraǧun wigad yettraǧun taddart, lɛerc, tamurt n Leqbayel, akken ad tbedd ar tama-nsen. A wi yufan ad slen akk medden i teɣri-nsen, axaṭer d tiɣri qerriḥen. Ma yella mmi-k yella daxel n uxxam, yiwwas ad k-t-refden mebla ssebba, ad k-t-awin lḥebs, yerna ad k-inin d aterroriste, netta leɛmer yexdim kra. D lḥaǧa iweɛren i umdan akkenni ahat ad tt-yidir. Nekkini bɣiɣ kan mkul yiwen deg-neɣ ad iɛreḍ ad yerr iman-is axiya nṣ n ssaɛa deg umkan n tyemmatin-agi, deg umkan n tlawin-agi, deg umkan n warraw n wigini ara ibabaten-nsen ur d-keččmen ara tameddit s axxam, ixaṭer wwin-ten lḥebs mebla ssebba. Ruḥ sefhem-as i uqrur amecṭuḥ ayɣer baba-s wwin-t lḥebs. Ur yexdim wara acu ur yezmir ara ad d-yekcem s axxam. Wigini d leḥwayeǧ i ɣ-isduklen, ixaṭer nek win yessusumen ɣef lbaṭel iɛemmed neɣ yettekka. Bɣiɣ kan ad d-griɣ Sidna Meɛtub, yenna-yas Meɛtub ma neddukel s Leqbayel, idurar ad rmimden. U yenna-yas d netta kan, ixaṭer nek ma d netta i ɣ-d-issemlalayen, nettaf-d akk iman-nneɣ deg-s, yezwar-it, yenna-t-id merra, d netta i d-yennan anda yella uqbayli ad t-nenced ad t-nesseḥḍer. Ass-agi yewweḍ-d lawan anda yella uqbayli ad t-nenced ad t-nesseḥḍer. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Camira, tanemmirt-nkent yakk, wi yufan ad ɣ-d-tefkem kan kra isɣan neɣ les liens internet neɣ Facebook, anda kra izemren wid yebɣan ad tebɛen akka isallen icudden ɣer teɣri-agi-nwen, ahat Nadia Tɛisu, ad d-tini le lien, tewwḍeḍ le lien Facebook, isem-is la page, asebter n Facebook, isem-is? Tella la page Tiɣri n tlawin, waqila n tefsut taberkant, akka Camira mu. Tiqbayliyin, le cri de la femme kabyle, yura s tefransist qbel. Kiki, donc, dans les médias, yella yiwen, Dda Racid, asmi steqsayen-t-id les preuves, zeɛma, amek akka asmi d-hedder ɣef Ɣerdaya. Yenna-yasen, y a pas plus vrai que les morts, y a pas plus vrai que les détenus, y a pas plus vrai que les prisonniers. Donc, ass-agi-nni, taluft tban, tban, lbaṭel iban. Voilà. Donc, ur sɛi d acu ara nagad, ad d-nini kan tidet, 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 attan am yiṭij deg igenni, yiwen ur yezmir ad tt-iɣumm s uɣerbal. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nkent akken ma tellamt, deg waṭas yid-wen i d-tusamt ass-agi, i d-tusamt, collectif de femmes de Printemps Noir 2001, i d-yuɣalen s lǧehd, i wakken ad sbegnent lɣiḍ-nsent, i wakken ad gent kra n tigawin, des actions, ara ɣ-issawḍen i wakken ad nmobilizi yakk Iqbayliyen, ladɣa tilawin. D tikti igerrzen i txedmemt akken ma tellamt, a Kamira, a Farida, a Naǧiya, Naǧiya tis snat, Tilelli, Racid, Kahina. Ma zemreɣ ad d-rnuɣ, ma zemreɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal. Ruḥ a Farida, ruḥ. Vas-y, kemmel, acu ara d-ternuḍ? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yeɛni, bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɛewlent tikkelt-agi, axaṭer wwḍen la famille révolutionnaire aussi, mi ṭṭfen Tḥemmuda. Et puis mi ṭṭfen akk les élites, twalaḍ akk dagi, akk ṭṭfen les élites à la tête de toutes les organisations dihinna, di tmurt n Leqbayel. Donc, d acu-t wagi? Ça veut dire ils veulent nous tasser, bɣan ad aɣ-mḥun, yeɛni ɛinani, sbenggen-t-id tikkelt-agi ɛinani. Alors, tadukli, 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 ruḥ mḥebbet tilawin. Atan.